Pas besoin de parler espagnol pour deviner l'homme dans l'ombre. Un doigt sur les lèvres pour ne pas faire de bruit. Il s'espère des jours meilleurs derrière les barreaux. Tandis que camarade au fond de la pièce pisse sur le foyer d'un incendie dans sa tête malade. Tandis que la rouille le hante. Tandis qu'il n'a pas 30 ans. Tandis qu'un micro est placé devant eux sans que personne ne sache. S'il est là pour porter la voix de leur message. Ou enregistrer ce qu'ils disent en secret quand le reste du monde dort. Pas besoin non plus de former un groupe de mariachi pour deviner l'oreille d'un homme dans l'œillet d'une tasse à café. Soucoupe en porcelaine, disparue derrière son grillage. Soudain, les cheveux blancs d'une femme sans âge. C'est une rivière qui descend dans la plaine. Flamme au loin. Un Indien dans la main d'un géant. Qui berce nos illusions. C'est arrivé pour vrai. Je m'en rappelle. C'était de la peau, c'était du souffle, c'était des yeux dans des cheveux, puis l'inverse avec. C'était un souvenir grandeur nature. T'étais là, puis c'était vrai. Ça sentait le tape électrique, puis le cuir mouillé. T'avais les oreilles qui décollent, puis tu pleurais tes verres de contact. Pendant que moi, je montais aux barricades de ton corsage. T'as dit, prends-moi comme un barbare, pis t'as casté ton dernier sort. T'en rappelles-tu? Invisible. On s'était mis à égrener en vitesse les mailles de nos armures, malgré le danger, avant que la rouille pogne. Avant que la roue, du 9 à 5, se remette à tourner. Nos deux corps s'étaient mis à chirer dans le rosé d'un clos de Saint-Élyséor. Emmêlés dans nos costumes pis la cape entrouverte, j'avais levé le camp entre tes cuisses, la bourse pleine à fendre, prête à te couvrir d'or. Toi,
Tu bardais le chant d'incantations inventées dans une langue ancienne de sexe englouti. Tu criais même, mais sans jamais te plaindre, du golem de chair sur ton dos, accroché à la bride de tes reins. On avait peur de la mort, le cœur retardé qui bat la saccade. On avait peur de ce qui se cachait dans le fond du bois, de l'ermite de la caverne, de la lèche infernale, du loup-garou plus 10 en costume Walmart. On se demandait ce qui allait se passer si on arrêtait d'exister, quand on aurait finalement dépassé le temps qui passe. Le 24 heures d'exemption que la vie nous donnait sur nos vies. Moi, le gars de bord, toi, la secrétaire. Des chats à fouetter, on en avait toutes les couleurs. Mais nos tigres, c'est ici qu'on les domptait. Dans nos costumes de peau de bête. Dans nos cuirettes synthétiques. Dans nos plumes colorées. L'épée de mousse au fourreau, je l'aurais dégainée devant n'importe qui ici. Mais là-bas, c'est autre chose. Ça sert à rien. Puis t'es moins belle. C'est pour ça que je garde ce moment-là dans le champ. Alors que les combats faisaient rage à l'autre bout du clos. Pendant que le fort se faisait prendre par une armée d'avocats sûrement. Ou de gars de dépanneurs. Ou de gars de troc ou de femmes de ménage. C'est ce moment-là que je garde. Ce moment-là, le vrai. J'ai jamais su ton nom. Mais moi, c'est Timout. Timout. Puis tout ça, c'est vrai. Sous le boulevard Jutras-Est, un tunnelier prépare la voie pour laisser passer le métro de Montréal et Marie Dupont. Sur un siège rouge, serrant dans le poing la carte du réseau de Victo, ses doigts triplent les lignes souterraines. L'arc-en-ciel pavé d'orange ou les stations mimes de terne pleine lune. Là-haut, les rues grouillent de Victoriavillois muets, mais armés de crécelles. Ils attendent l'arrivée de la bête et tombent comme des cheveux jaunes dans la soupe du drame. Tout se joue sur canevas de circulation, dont Marie pille tous les bouchons pour l'usage de ses oreilles. Puis n'entend plus que la couleur. Les autres Montréalais arrachent les affiches publicitaires de leur châssis et s'enfoncent de vertes œillères pour enfin voir la mer.
Marie Dupont hésite invisible. Reste bleu dans l'allée. L'As de Montréal. À interpeller sans écouter les images. Pointe-Saint-Pierre et Notre-Dame, elle met le frein d'urgence, descend du wagon et remonte, les pieds sur la chambranle. Elle observe la ville aux artères saturées de pianos violets renversés. En résumé, entre deux rives s'allonge une chaussée de notes étriquées. Quand j'écris Rose, j'ai d'abord souvenir de Roland Giguère et de Rosace les roses et les ronces. Roland Giguère noyé juste avant l'automne dans la rivière des Mille-Îles, dans le lit de la rivière couvert de 1000 épines rouges et de vers de terre. Pour toi, Rose, c'est 3 vers de Giguère. Quand j'écris Rose, je te vois coucher sur un lit d'épines, lit piquant de ronces, rose parmi les ronces, des échymoses sous ton chandail, milliers d'aiguilles dans tes cheveux, rose incandescente au milieu d'un feu de brousse, rose qui apprivoise les renards, rose écarlate qui attire, qui effraie, rose qui rit, rose qui pleure, rose qui a pas peur. J'écrirais des souvenirs de petite fille, rose la chambre, les jouets, rose le ruban dans les cheveux, rose les mains de ta mère qui les démêle avec une brosse. Ça tire, tu chiales. Elle dit, t'as tellement des gros cheveux. Rose les premières règles en novembre, rose le dépucelage sur le drap. Rose, non rouge, tu te rappelles? Non, c'était noir. C'était rose noir et rouge les yeux. Rose rouge les yeux qui ont pleuré, les yeux qui ont ri. Rouge à vif les yeux qui ont aimé. Et rose, les petites rides qui se creusent. Est-ce qu'il est mobile? Aujourd'hui, j'écris sur rose. J'ai les mains qui s'agitent, petite griffe qui se fixe sur une feuille mobile. Je t'attrape, mais tu défiles si vite, tu me glisses entre les lignes. Je n'écris rien pendant que tu te balances et t'envoles. Je tente de te saisir, mais tu danses et tu suspends. Tu me prends par surprise, m'aspire vers le vide. Le grand saut, le dernier vol, c'est le salut du vent d'automne. Tu tombes avec les feuilles, tu as tout ton temps, et je n'ai plus rien à écrire.